Triatlon või magamine? Magamine. Triatlon. Tere, mina olen Johannes. Terist, mina olen Marko. Läbi Instagrami esitasite meile mõned küsimused ja nüüd siis Johannesega kordamööda vastame neile oma teadmiste oskuste piires. Läheb raskeks. Ja. Kassid või koerad? Koerad. Loomad. Lemmiksöök peale võistlust? Burger. Pitsa. Kalsone. Star Wars või Star Trek? Kumbki. Mitte kumbki. Jäätis või kook? Jäätis. Soe kook jäätisega. Lemmik teleseriaali? Office. Ted Lasso. Triatlon või magamine? Triatlon. Ikka triatlon. Lemmik toidulisand? Pipar. Mitu lõuetõmmet ja järjest ära teete? 17 on maks, aga teeks rohkem. Kui vaja on kellegile. Väga hea. Ma oma füüsilise vormi juures ja vastuse võlgu. Võistluseelse päeva menüü eripära? No Marko, iga päev võistled siin, käid. Oskad öelda? Lihtsuses peitub hästi suur jõud, et võimalikult vähe erinevaid toiduaineid ja võimalikult vähe erinevad segatud toiduaineid. Ja kõige olulisem on ettevalmistus, et kui võistluseelsel päeval ei ole ette valmis mõeldud, mida sa sööd, siis sa kipud tegema valesi otsuseid, kuna kui on selline võistluseelne ärevus sees, siis ei ole nagu päris adekvaatne selliste väikeste otsustega. Ehk siis lihtsus, läbimõeldus ja ette asjade valmis ostmine. Kui ma midagi lisan, siis lihtsalt võibolla omast kogemust, mida ma söön, et pigem ilma piimata siis hommikul putru, et siis pigem riisipudel, et seedib paremini ja kui hommikupoole ongi võistlus, siis üritan selle hommikusöögi piisavalt hilja süüa, et enne võistlust ei peaks rohkem midagi sööma, et ei ole mõtet vahele enam midagi banaani või mingit batooni süüa, kui on võimalik täiesti hommikusöögi pealt minna. Et siis lähen täitsa hommikusöögi pealt ja kui võistlus on õhtupoole, siis lõunal söön midagi kerget, kas riisi või siis olen proovinud ka täitsa moosisaia pealt, et olen ka läbi sellega välja vedanud, et ongi lihtsalt hommikusöök, lõunal kerge vahepala, midagi kerget, mitte midagi sukest rasket seedimise jaoks ja siis ongi võistlus juba. Kui palju mõjutas Johannes treeninguid kaitsevägi, kaua võttis aega, et taastada vorm? Selles suhtes, et eks ta ikka mõjutas, et kuigi ma sain ainult 7 nädalaks sisse minna, et sain spordiroodu ja selles suhtes läks hästi, aga kuna tuli koroona peale, siis ei saanud nii palju välja, kui oleks tahtnud, ehk siis sain kõvasti vähem trennida, kui ma alguses olin arvestanud ja tänu sellele oli ka tagasitulek pärast oli pikem. Et alguses tagasi tulles ei tundunud nagu midagi hullu, et mõtlesid, et käid paar korda ujumises ja tuleb see tunne tagasi, aga tegelikult läks ikka kõvasti kauem aega, et see treeningutes hakkama saamiseni näiteks ujumises läks umbes 2 korda sama palju, kui ma seal kaitseväes olin ja tegelikult selle varasema vormi kätte saamiseks läks umbes 3 korda sama palju, ehk siis circa 21 nädalat. Ja ma arvan, et tegelikult alles suve teises pooles ma hakkasin häid tulemusi tegema enda kohta, et kui ma detsembris välja sain, siis suve alguseks ma ei olnud tegelikult ikkagi veel päris vormis. Kas on võimalik saavutada areng ilma valuta, näiteks ilma lihase valuta? Tavaliselt on arenguks vaja väljuda mugavustsoonist. Mugavustsoonis toimetamine ongi selline ilma igasuguse valuta, aga selleks, et areneda, selleks peab need ebamugavused läbi tegema. Aga seda suurem on ka rõõm sellest, kui panustatu reaalse tulemuse toob. Ja ilmselt alguses on need sammud arengus päris suured, et ei pea isegi nii palju tegema, et oleks näha arengut. Aga mida edasi ja mida juba ise paremaks lähed, siis seda väiksemad on ka need edasi sammud, et siis tuleb arvestada, et
et igale nii-öelda trennile ja igale pingutusele ei nii-öelda kaasne kohe areng. Milliseid spordilisandid kasutate? No toidulisandites me üldiselt tegelikult ei kasuta väga mitte midagi, et põhimõtteliselt ongi ainult siuksed nii-öelda vitamiinid ja raud ja sellised asjad, et multivitamiinid, mingi mineraalid, aga üldiselt rohkem midagi väga ei kasuta. Ja ega ei lisagi juurde, et see on selline protsess, mis noorsportlastel kasutusele tuleb võtta siis, kui nad hakkavad jõudma pigem sinna maailmaklassi, et sinna on aega veel minna, et selle 0,5%-ga siis toimetada. Aga muudest spordilisanditest, et kui me räägime, siis mingil määral kasutame pulsivööd ehk treeningutest talletab siis pulsiliikumise. Rattas oleme hakanud järjest rohkem kasutama võimsusandurit ja ülejäänud on suures pildis sportlase enda nii-öelda talletatav info ehk et uni, lõunane uni, siis enesetunne, meetrid, tunnid, et kõik selline nagu spordi juurde käib, et selle igaüks siis salvestab ise endale sellise programmi nagu Training Peaks, mida mina kasutan treenerina. Ja sealt saan mina siis kogu tagasiside, et sportlaste puhul mõni on natuke aktiivsem tagasiside andmisel, teised vähem aktiivsed. Mõne jaoks tundub data üleslaadmine ka täiesti ületamatu probleem. Mitte minu jaoks, aga Marko unustas veel lisa selle, et me kasutame ka laktaadimõõtjat, et mõõdame laktaati nii-öelda võtmetrennide ajal, et siis näha, et kas nii-öelda see, mida ta on nii-öelda mõelnud seal trennis, et kas see nagu vastab ka sellele, mida me tegelikult teeme seal, et siis laktaadi põhjal on siis kohe näha, et kas me oleme läinud nii-öelda sellest piirist üle või oleme õiges kohas või teeme nii-öelda liiga aeglaselt neid asju, mida tegelikult oleks vaja kiiremini teha, et siis see on ka nagu väga hea nii-öelda tagasisidemehhanism ja siis seda me nüüd oleme viimase aasta jooksul nii-öelda kasutanud. Sest spordilisadest me kasutame veel tegelikult uuringuid. Käime Tartu Ülikooli juures 2 korda aastas. Lisaks sellele käivad noorsportlased veel oma nii-öelda kohustuslikus tervisekontrollis. Et läbi nende andmete saab ka seda treeningprotsessi paremini juhtida ja kõige rohkem annab see mulle tagasisidet, et kuidas ma siiamaani teinud olen. Et kas on nendes sektsioonides, milles mina arvan, et sportlased võiks arengut näidata, et kas see reaalselt ka nii on, et annab sellise otsese labori tagasiside. Ja kõige suurem tagasiside muidugi sellele, mis meile toimub, on läbi võistluste ja võistlustulemuste. Et selles mõttes hakkab varsti hooaeg pihta, treeneri pidupäev. Nagu ma veel pressin viimase aksessuaariga välja, mis siin Marko veel mainimata jäi, siis stopper. Väga oluline, annab kohe tagasisidet. Stopper ja staadion ei valeta kunagi. Ja. Kas väikene vein peale trenni on okei? Olla välja on. Ma ei tea, ma ise alkoholi üldse ei tarbi, nii et ei oska kaasa rääkida väga. Veini on joodud aastatuhandeid, et kui üldse midagi juua, siis vett, kohvi ja veini. Et seega lõpetaks selle surematu kivipallur Jürto sõnadega, kes üksinda pudeli veini ära joob, ei ole veinisõber, siia lisaks siis sulgudes juurde, ei aita taastumisel kaasa, vaid on joodik. Kuidas peaks peale pika triatloni läbimist taastuma? No ma ise nii-öelda väga pikkasid ei ole teinud, et ma omas käest ei oska väga nii-öelda nüüd kohe midagi tarka öelda, aga ma arvan, et peale igat nii-öelda triatloni võiks natuke peale teha midagi ja kohe võiks ilmselt süüa ka midagi, et nii-öelda pikemate puhul eriti, et nii-öelda peale pikka tööpäeva siis nii-öelda kohe kehale anda midagi turgutuseks. Aga mõistlik oleks, kui nii-öelda võimalik on siis midagi peale teha, et nii-öelda ei lähe lihtsalt otse koju magama, et nii-öelda lihastel oleks võimalik siis nii-öelda natuke lahti saada ka sellest nii-öelda võistlus nii-öelda pingutusest ja kõigest, mis sinna nii-öelda lihastesse kuhjunud on. Et siis ma arvan, et oleks mõistlik natuke peale teha ja natuke süüa ja siis
ja siis kõik nii-öelda kodus need taastumisvõimalused, et venitamised ja saapad ja ma ei tea, mis kellelgi on, aga muidu jah, ma arvan, et söök ja väike trenn peale. See, ütleme, et kui me läheme poolpika ja täispika triatloni läbimisel on veel omad nii-öelda erinevused. Et poolpika järgi toimib veel väga hästi kõik see, mis Johannes rääkis. Ja täispika puhul tuleks siis esimesed paar päeva püüda nii ennast liigutada kui toituda normaalselt. Ja siis nii-öelda puhkamiseni jõuda äkki siis, kui keha on juba nii-öelda esimeste nende nähtudega tegelenud ehk et see lihas kangus ei ole enam nii suur ja esimesel 3 päeval on nagu liigutatud. Et pigem see puhkepäev ja täispuhkus võtta siis peale seda, kui esimesed päevad on liigutatud. Aga midagi kerget, et peale täispika läbimist jooksma ei soovita minna. Et ujumine ja rattasõit on tunduvalt paremad võimalused. Kui pikk peaks olema lõunauni? No, mina kui vast podcastis käinud, kus me rääkisime une teemal, siis tegelikult ei ole üldse lõunaund põhimõtteliselt vaja. Et peaks saama nii-öelda hakkama ilma selleta, et lähed õigel ajal magama ja tõused juba nii-öelda hommikul üles, oled nagu täis energiat ja nii-öelda päevaks valmis, siis pole lõunaainekut vajagi, aga nii-öelda ma ei ole veel seda päris ära suutnud nii-öelda õppida veel ja omale selgeks teha, et ilmselt see kuldreegel võiks olla ilmselt seal 30 minuti ja tunni vahel, et see või sinna kanti, et nii-öelda väga pikaks seda lõunaund ei ole mõtet venitada. Aga on tulnud ka seal 2-3 tunniseid lõunaainekuid ette, et olen süüdi. Mitu korda nädalas treenite? Palju. Mina treenin praegusel hetkel kuskil korra päevas, olenevalt ajalisest võimalusest, aga korra kindlasti. Kuidas need nädalad nii-öelda üles ehitatud on, et meil on nii-öelda siis ei ole nii-öelda, et iga nädala sama nii-öelda trenniplaan ja igal nii-öelda päeval samal ajal siis on trennid, vaid et ongi raskemad nädalad, kergemad nädalad, et siis raskematel nädalal puhkepäevi pole ja on nii-öelda rohkem trenne ja siis kergem nädalal on siis nii-öelda üks puhkepäev ja siis nii-öelda natuke nii-öelda väiksem treeningmaht ka, aga ikka nii-öelda. No triatlon on selles mõttes 3 ala, kõigil 3 alal peab tegema trenni, kõigil 3 alal peab nagu peab üritama edasi areneda ja kõik 3 ala tuleb omavahel siduda, et see on juba eos raske, et nagu mulle meeldib öelda, et see on triatlon, see ei ole jalgpall.